Proua Perling, äkki võtate lühidalt kokku tänase komisjoni istungi sisu? Komisjoni istungi sisu saab kindlasti võtta komisjon ise, et mina saan rääkida sellest, et prokuratuur andis ülevaate William Brauderi avalduse seisust, kinnitas siis seda, et täna hommikuse seisuga on menetlus, kriminaalmenetlus selles asjas alustatud rahapesu paragrafi alusel. Aga kohe alguses tuleb öelda, et kindlasti osutuvad selle menetluse sellisteks suurimateks väljakutseteks nii pikka aeg, mis on möödas kuritegude toimepanemisest, kui ka siis kindlasti tulevane keeruline rahvusvaheline koostöö väga erinevate seal hulgas keeruliste riikidega. No nii palju, kui ma aru saan, riigiprokuratuuril oli menetluses juba üks Magnitski puudutav kriminaalasi või ma eksin? Meil ei ole sellist kriminaalmenetlust, mille kohta saaks öelda, et see on Magnitski kriminaalasi menetluses olnud. Aga midagi teda puudutavad kaudsemalt? Me neid erinevaid avaldusi oleme lahendanud, aga tänasel päeval me saame rääkida sellest, et William Brauderi avaldusel on menetlus alustatud. Aga paar sõna kõike täpsustada, et millised on need varasemad kokkupuuted selle teemaga siis? No Eestis registreeritakse üldse aastas 40-50 rahapesu juhtumit, et sellel aastal saab öelda, et neid on ka oluliselt rohkem registreeritud. Neid menetletakse, saadetakse kohtusse, mõistetakse süüdi. Et samas jah, ei ole siin viimastel aastatel ette näidata sellist suurt rahvusvahelist rahapesu juhtumit, mis oleks saanud süüdimõistva kohtuotsuse kohtus. Milles see raskus on? Eks see raskus on ikka nagu peitkuritegelise puhul ikka analüüsi kvaliteedis, et kindlasti peavad nii rahapesu andmebüroo kui finantsinspektsiooniga prokurorid rohkem koostööd tegema ja ka teiste riikidega. Ja kindlasti seadusandliku ruumi tuleb vaadata sellega, et kas meil on nagu rakendatavad kõik meetmed, sest nende puhul on võtmesõnadeks, et see kahtlane raha tuleb peatada ja see, mille raha päritolu jääb kahtlaseks või ei tuvastada, selle raha suhtes tuleb rakendada kindlasti rohkem ka sellist ümberpööratud tõendamiskoormist. Kas seda teha kriminaalmenetluse raames või haldusmenetluse raames või haldusmenetluse kaudu kriminaalmenetluse raames, see on juba kõik selline juristidele, parlamendile ja ministeeriumile esitatavad küsimus. See ümberpööratud tõendamiskoormuse teema on olnud päevakorras juba hulk aastaid, aga miks sellega ei ole edasi liigutud? Siin on prokuratuuril raske midagi vastata, et eks võib ainult oletada, et see ongi väga keeruline leida demokraatlikus riigis tasakaalupunkti, mis puudutab ühelt poolt sellist liberaalset majandussüsteemi, mida me tahame, et firmad oleks kergesti loodavad, et investeeringud tuleks, et raha tuleks riiki ja teiselt poolt nüüd see pool, et aga mida teha ja kuidas piirata seda tundmatu pärituluga raha liikumist. Et need tasakaalupunktide otsimised on üks peen kunst, ma usun. No üks teema on see Magnitski puudutav teema otsesemalt või kaudsemalt, aga siiski rahapesu andmebüroo väidab oma raportis, et Eestit on läbinud siin 4-5 aastaga mingisugune 13 miljardit USA dollarit küsitava pärituluga raha, et no on teil juristina lihtsalt mingisuguseid mõtteid ettepanekuid, et kuidas seda olukorda pidurdada, et see ei korduks? Võibolla neli märksõna. Esiteks analüüsi võimekus peab kasvama, et selline üldine analüüsi võimekus, et meil oleks selgelt teada, mis toimub, kus on riskikohad, et ma usun, et kõik institutsioonid on head tööd teinud, finansinspektsioon, rahapesu, aga et ka selliste kahtlaste situatsioonide korral see info jookseks ühte kohta kokku ja need otsused sünniksid kiiremini. Et see analüüs koostöö läbi võrgustike ja kindlasti kogu see ümberpööratud tõendamiskoormis on üks hästi selge ettepanek ja ei saa mööda vaadata ka sellest, et kriminaalmenetluse muutmisel tuleb kogu aeg silmas pidada, et kriminaalmenetlus ei muutuks selliseks kohitsetuks seaduseks, et kriminaalmenetlus on ja peabki olema sellist heas mõttes teravate tööriistade kast, mille abil on võimalik kuritegusid avastada ja seda kahtlast raha peatada. Nii et selleks vajalikud tööriistad, olgu see jälitustegevus, olgu see raha arestimine, nende puhul tuleb alati vaadata, et need säiliks ja oleks rakendatavad.